Tuir perspetiva Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Timor-Leste presiza diversifika ekonomia, nune'e labele monu ba rai-naruk fiskál. Iha aprezentasaun relatóriu husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Timor-Leste nia kresimentu ekonómiku hatudu sinál pozitivu, maibé tuir perspetiva husi ADB, governu presiza diversifika ekonomia iha rai-laran, nune'e labele depende ba fundu petrolíferu iha futuru, hodi evita mosu presipísiu fiskál ou rai-naruk fiskál. Tuir diretora Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, investimentu iha setór naun petrolíferu sai hanesan xave ba futuru hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. The Ministry of Finance has forecasted a depletion for the petroleum. Hanesan ita hotu hatene, Ministériu Finansas prevee husi esgotamentu ba fundu petrolíferu no ita hatene. Ne'e mak reseita sira hanesan sira aprezenta iha slide ida husi kampu mina-rai no gás nian ne'ebé mak tun no remata loloos husi sira ne'ebé mak eziste no planu sira iha futuru no mina-rai sira iha hela prosesu, maibé sira seidauk determina 100%. Entaun iha balun, iha nivel ida la iha serteza iha futuru, reseita sira gás no mina-rai nian iha futuru. Tanba razaun ida-ne'e mak importante tebes atu diversifika ekonomia ho posivel. Ida-ne'e mós sei halo ekonomia maka'as liu no robustu liu ba aspetu oioin barak liu, inklui, por ezemplu, tarifa sira ka seluk tan, tensaun livre sira iha futuru, mobilizasaun rekursu doméstiku nian mós importante hanesan parte ida husi kestaun atu hasa'e duni reseita doméstika. Actually raise than domestic revenues as well. Antes ne'e, Ministériu Finansas mós deklara fundu petrolíferu sei dura to'o de'it tinan 2034. Mateus Romário, Romualdo Neves, GMN.